Сунтар улууһугар маҥнай тэриллибит библиотека улахан дьону уонна оҕолору бииргэ хааччыйара. Тыһынчы тоҕус сүүс дүрдүн тоҕус сыллаахха кулун тутар уон күнүгэр туспа оҕо аддьыала аһыллыбыта. Себирисэйинэн Багоева Зоя Андреевна анаммыта. Ол кимнерге оҕо кинигини ааҕар интериэһи үрдээн, ааҕааччылар уонна киниги фондатын ахсаана элбээн, тыһынчы тоҕус сүүс биэһэнтүөт сыллаахха туспа районнааҕы оҕо библиотекатыгар уларыйбыта. Себирисэйинэн Петрова Ирина Андреевна анаммыта, библиотекарынан Рыбникова Тамара Прокопьевна үлэлээбитэ. Тыһынчы тоҕус сүүс аҕаһуоникки сылтан оҕо библиотекатын Себирисэйинэн Григорьева Евдокия Платоновна үлэлээбитэ. Библиотекардарынан Микумянова Галина Николаевна, Иванова Антонина Афанасьевна, Михайлова Анастасия Ивановна айымнылаахтык үлэлээбиттерэ. Улахан болгомда краеведческой үлэҕэ ууруллубута. Кэнники кэмҥэ оҕо библиотекатыгар Себирисэйинэн Павлова Римма Николаевна, библиограф Иванова Светлана Дмитриевна, методист Птицына Зинаида Ивановна, библиотекарь Павлова Оксана Николаевна үрдүк таһымнаахтык үлэлээбиттерэ. Ол курдук Платон Алексеевич Оюнускай сүүс сыллах юбилейгар республиканскай конкурска ситиһилээхтик кыттан маҥнайгы миэстэни ылан Оюнускай метээлинэн наҕараадаламмыттара. Улуу кыайы биоһунсылыгар аналлаах республикатээҕи көрүү конкурска бастакы миэстэни ылан өҥнөөх телевизорунан наҕараадаламмыттара. Оҕо библиотекатын коллектива үлэҕэ айымнылаахтык, общественный тэрилтэлэри, оскуолалары кытта ыкса сибээстээхтик үлэлииллэри. Оҕолор интерестерин тардан араас массовай мероприятиялары тиһигин быспакка ыыталлара. Араас литературный биэчэрдэри, конференциялары, библиотечный уроктар теригеллери. Элбэх викториналары, дорҕооннаах ааҕылары, тематической папкалары, картотекалары оҥороллоро. Өр сылларга оҕо библиотекатыгар үлэлии сылдьыбы коллегаларбытын, Сунтар волостной библиотекатын сүүс сылынан итиитик истиҥник эҕардэлиибит, тус олохторугар дьолу соргуно баҕарабыт.